Аҵарадырраҿы аҿыц алагалара, мамзаргьы иара арҿыцрақәа ҳанрылацәажәо, раԥхьа иргыланы акраҵанакуеит дара аҿар рхаҭагьы убарҭ арҿыцрақәа радыԥхьалара. Избанзар, аҿа, аҿар, аҿыц, грамматикала зегь шьагәыҭк шрымоу еиԥш, аԥсҭазаараҿгьы иузеиҟәымҭхо еидҳәалоуп. Хәлыбзиақәа, аефир аҿы Гәаартыла. Уахатәи Гәаартылатәи ҳаиҿцәажәара далахәуп афизика рҵаҩы Амина Қәҭелиаԥҳа. Амина, бзиала баабеит. Аиаша сҳәоит, иаразнак сызлалаго, агәахәара ду снаҭеит иахьа абра бахьызбо. Ҳахәаԥшцәагьы иаразнак ирасҳәоит, бара быздыруеижьҭеи кыр ҵуеит. Зынӡа бхәыҷын, Тамшь ақыҭа баб идҳәаланы дырраҭарак ҟасҵон, ус зынӡа бхәыҷын, исгәалашәоит, бхатәы ажәеинраалақәагьы баҳзаԥхьон. Абас бҷырҷыруа, бҿаԥыц бзианы, иашаҵәҟьаны абри ддухаргьы мышкызны ма журналистрак, ма филолограк шԥалылымҵри ҳәа сазхәыцит усҟангьы. Ибгәалашәоит баргьы усҟан? Ишԥасгәаламшәои, раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз азыҳәаны. Мап сҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа змоуӡеит, избанзар шәара шәыздыруан, даара бзиа шәызбон, избанзар саныхәыҷыз аахыс саб изкыз адырраҭарақәа анҭышәхуаз есымша саншәыхәаԥшуаз, сышәҿыԥшынгьы акы сҭаландаз ҳәагьы сгәахьы иааиуан, аха ус еиԥш. Аха сара сзыҳәангьы уамашәа избеит, афизмат ахьалыбхыз, нас афизмат бахьалгаз. Уажә зынӡа ааигәа, нас абри адырраҭара аҵара иадҳәало адырраҭара саналага, еилыскааит арҵаҩрагьы бнапы шалаку. Убри азыҳәаны сара, нас, иара иахьатәи адырраҭара сызлалагаз аҿар радыԥхьалароуп аҵара апроцесс ахь. Убри азыҳәан ҳалагар сҭахын иара изеиԥшраз бара бхатәы мҩа абри аҵараус ахь. Аҵараус ахь снапы адыскылоит ҳари. Арҵаҩра аус ахь, арҵаҩы иус ахь. Арҵаҩы иус, ааи, иашоуп. Аӡә дыҽхәар ауеит, схәыҷы аахыс сырҵаҩхар сҭахуп, мамзаргьы сҳақьымхар сҭахуп иҳәар ауеит, аха сара схәыҷы аахыс абри схадыскылап ҳәа исҭахыз ҳәа акгьы сгәалашәаӡом. Хәыҷык еиԥш сыҟан, сыхәмаруан, ашкол ахь ҳцон, ҳцәаныррақәа, ҳхәаԥшырақәа зегь зыдҳәалаз ашкол акәын. Аха сан дахьырҵаҩу азыҳәан акәхап, иаҳа иануаҳауа абри ирымҳәо афонтә музыка ҳәа, убыс иҟаз сара сан лыбжьы акәын, сан лхымҩаԥгашьа акәын, лара дырҵаҩуп, ахатәы бызшәа лҭиуеит, аԥсуа бызшәеи алитературеи, убри азыҳәан ҳаҩны есымша уахьыныҩналалак уада цыԥхьаӡа ма ашәҟәы ықәын, ма атетрадь ықәын, ма ҩык ықәын. Ажәакала, арҵаҩ идунеи беибзааит. Арҵаҩ идунеи сара салааӡоуп ҳәа уҳәар ауеит. Насгьы иуҭахы-иуҭахым иубо ауп иҿуҵаауа, игәнукыло. Убри аҟынтәгьы 11-тәи акласс аҟынтә саннеи, сазхәыцуа салагеит. Уаанӡа сазхәыцӡомызт сабацари ҳәа, абри именно, иаҳҳәап, 11-тәи акласс аҟынтә саннеи ауп схахьы ианааи, исҭахуи, исгәаԥхои, мамзаргьы схы басырхарц сгәы иҭои. Нас уи ус иҟалеит, сан ак сыҵалҳәеит, саб ҽак сыҵиҳәеит, нас зегь акака рҳәон. Убри аҟынтәи нас исыӡбеит арҵаҩра сҭалартә, аха арҵаҩрагьы ахырхарҭақәа рацәаны иҟоуп, афилолог дыҟоуп, ахимик, афизик, иаҳҳәап, атәым бызшәақәа зҵо. Нас излабҳәо ала, банҭалозгьы ушьҭа абри салгаргьы, физмат салгаргьы сырҵаҩхоит ҳәа акәызма бшыҟаз? Мап. Иара афизмат алхрагьы, абри афизика аганахьгьы сышцаз, убригьы шакәымшәа иҟалеит, избанзар афизмат аналысх, сҭалеит ахархәаратә ҳасабра, абри прикладная математика ҳәа изыхьӡу, аҩбатәи акурс аҟынтә саннеи, аҭагылазаашьа анаҟала, афизика аганахь ииазгеит. Ус изыҟалазгьы сыздырам, афизикагьы, иаҳҳәап, ашкол уанҭоу, иаҳа ицәгьоу маҭәарны ирыԥхьаӡоит, уигьы бзиа избон, иарада ԥсыхәа сымаӡам ҳәагь сызҳәаӡомызт, аха аҭагылазаашьа убыс ианаҟала, схы ԥысшәап, сахәаԥшып, исгәаԥхары, исгәамԥхары, сцеит афизикахь, исыӡбеит убыс, амала сҭаацәа ирыздырӡомызт, сабгьы издырӡомызт, сангьы илыздырӡомызт, ус ахархәаратә математика нас аҳасабра сҭаз џьыршьон. Нас аԥшьбатәи акурс аҟынтә саннеи ауп ианрасҳәа, афизикахь ишиазгаз, афизика сшалгаз, арҵаҩра схадыскыларц шысыӡбаз. Бара бхатәы шьаҿа акәын уи. Сара схатәы шьаҿа акәын, аӡәгьы иамҳәаӡакәан, есымша нас ма сан слазҵаауан, ма саб сиазҵаауан. Ус анакәха, абра азҵаарак сымоуп, абри иалгаз, ибыцалгаз рҟынтәи ирҵаҩцәахада, заҟаҩы ирҵаҩцәахеи? Ҳкурс даара идуун, 20-ҩык раҟара усгьы ҳтәан. Урҭ рахьтә сара иахьынӡаздыруа ҩыџьа ҳауп аус зуа. Сареи арҵаҩы, иашоуп, ашкол аҟны аус зуа ҩыџьа ҳауп. Изысҳәо, иахьа афизмат иалго аҿар еиҳараӡак нас рхы ахьдырхәо абри IT занааҭқәа рахьоуп, ма систематә администраторқәа аус руеит, егьиуеит, уа нас аулафахәгьы ҳа иацуп, егьиуп, аха шәыҟоума афизика зҭиуа иахьатәи аамҭазы ҳәа? Ҳаҟоуп, ҳаҟоуп. Избан сара схаангьы ипроблеман, ус ишуҭаху иҟаӡамызт, нас иаҳа-иаҳа иуадаҩхоит ари апроблема. Ҳмаҷзаргьы ҳаҟоуп, школцыԥхьаӡа афизикцәа, уи иахьагогьы ыҟоуп, убри аҟынтәи аматематика зҭиуа арҵаҩцәа афизика рҭиуеит, аха сара ашкол аус ахьызуа, афизикцәа сара сыдагьы еиҭа иҟоуп, убри аҟынтәи афизикахь зхы зырхогьы, зхадызкылазгьы ҳаҟоуп. Уи нас аус ахьыбуатәгьы ҳалацәажәоит, излеилыскаауала, шьҭа хәбаҟа шықәса ҵуеит бнапы алакужьҭеи арҵаҩра. Фба нҵәоит сынтәа. Бара 26 шықәса заҵәык роуп ибхыҵуа. Ус анакәха, 31 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳа акласс даныҩнало раԥхьаӡа дышԥарыдыркыло? Даара ицәгьоуп убри ухахьы аагара, ауниверситет саналга, шықәсык иназынаԥшуа схәыцуан, сцарыма ашкол ахь, сымцарыма, избанзар уажәтәи ахәыҷқәа зынӡа даҽакала иҟоуп, ҳара иҳаиԥшӡам. Насгьы рдунеихәаԥшышьа иаҳа иҭбаауп. Сара ҭеиҭыԥшла сдуӡам, сықәрагь маҷуп, ашкол аҟны саннеилак ахәыҷқәа сышԥарыдыркыло, убри сазхәыцуан, аха ианысыҵып ашкол ахь ацара, раԥхьаӡа ашкол ашәхымс саныныҩнала, издырит абарҭ ахәыҷқәа ргәыбылра сыҩныҵҟа џьара иҵәахны ишыҟаз, убри иснардырзар ҟалап абри ашкол ахь ацара. Раԥхьаӡа ауада саныҩнала, ажәбатәи акласс иахьеиԥш исгәалашәоит, рхыԥхьаӡара даара ирацәан, ҭеиҭыԥшлагьы са сеиҳа акыр иҭбааз, иаҳа иҭәыз иԥхаз арԥарцәа, аҭыԥҳацәа саныныҩнала, аӡә дыҽхәап, иаразнак акласс сара снапахьы иаазгеит, иаразнак ахәыҷқәа срыдыркылеит, иҳәар ауеит, аха сара сҟны ус иҟамлаӡеит, ахәыҷқәеи сареи даара ҳԥибашәеит, избанзар, сара сқәыԥшны саннеи, ахәыҷы уидырроуп, духәаԥшыроуп, ухымҩаԥгашьа, иудыруама унапы злаку амаҭәар, мамзаргьы дара ахәыҷқәа ушырзыҟоу, гәыкала урзыҟоума, даара дареи сареи ҳԥеибашәеит мызкы аҟара. Уи аԥибашәара захьӡу адисциплина аганахьала акәӡам, мамзаргьы даҽакала рхымҩаԥгашьа, ахәыҷқәа рҽаанкыланы иҟан. Гәаартылаҵәҟьа макьана рхы рзымҩаԥгомызт, избанзар сҿыцын, срыздырӡомызт, аха нас ҳанеибадыр дареи сареи даара аурокқәа алахҿыхра злаз мҩаԥаҳгон, избанзар исышьцылеит, сара дара срышьцылеит. Ибҳәар былшома брыдыркылеит ҳәа? Срыдыркылеит, срыдыркылеит. Бгәаанагарала, убри акраҵанакуама арҵаҩы ахәыҷы иҿы, ахәыҷы изын, аҵаҩы изыҳәан, нас, ишԥасҳәари, авторитетк иаҳасабала дыҟазарц ахәҭоуп ҳәа? Иахәҭоуп, иаҟазаргьы бзиоуп, избанзар сара акласс саныҩналоз ахәыҷы дысзыӡырҩуазар, исҳәо идикылозар, саргьы акласс саныныҩнало ус баша сҽазыҟамҵаӡакәан сыҩналаӡом, аҩны схы аус адызулоит, ирасҳәаша, ирысҭаша аматериал, убри зегьы ахәыҷы пату ақәҵаны, ус дазымӡырҩӡакәан дындәылҵны акласс уа дацар угәы унархьуеит, насгьы ухы уазхәыцуа уалагоит, абри ахәыҷы игәамԥхарц азыҳәан сара иҟасҵеи ухавбауҭо? Егьыс ахәыҷы лахҿыхла ианидикыло, изнауго амаҭәароума, мамзаргьы аинформациа изнауго ахәыҷы гәахәарыла ианидикыло, насгьы алҵшәа анаиулак, гәахәара, даараӡа угәы шьҭнахуеит, сахьыҟоу сҭыԥ сара истәыҵәҟьазаап ҳәагьы угәы ҟанаҵо. Ажәакала, бгәы ҭәны боуп иахьа бус бызҿу аҿы. Сгәы ҭәны сыҟоуп. Уи даара гәахәара ду ацуп, хымԥада, хымԥада. Иара нас иахьа азыҳәан иара аҵарагьы, апроцессгьы, арҵаҩы иусгьы, апроблемақәа шацугьы, абри аҩыза ахьҳаҳауа хымԥада угәахәароуп. Ара иҟоуп даҽа уск даара интерес зҵоу. Иахьазыҳәаны Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы аус буеит. Иара убасгьы афизика аурокқәа мҩаԥыбгоит Џьгьарда ақыҭа школ аҿгьы. Хымԥада, аинтерес умоуп, насгьы, ажәакала, излеилыбыгӡои уи зҵаарак? Егьирахь, нас, бара бзын ауадаҩрақәа цәырҵуазаргьы, иаҳа изыдҳәалои абри ақыҭа школ аҿгьы, ақалақь школ аҿгьы еиҿурԥшуазар? Насгьы абри ақыҭа хәыҷқәеи ақалақь хәыҷқәеи ринтересқәа еиқәшәоума, ираҩыргоума? Абри, убырҭқәа зегьы азҵаарақәа рацәахеит, аха еилыбкаауазар акәхап сызҵаара. Џьгьардатәи абжьаратә школ ахь сцара убыс иҟалеит, 3-ҟа, 4-ҟа шықәса ҵуан, ушьҭа ақалақь школ аҟны аус зуеижьҭеи. Аџьгьардатәи абжьаратә школ афизика зҭиуа маҭәар арҵаҩы дыҟаӡам анырҳәа, сара сыргәалашәеит, афизика шысҭиуаз сара сырдыруан, избанзар сара саншьцәа џьгьардатәқәоуп, убри аҟынтәи сырдыруан, сшалгахьаз, мап шԥаҳцәылкри ҳәа аҭелла исзасит, уи иашангьы ҟарҵеит, мап сзымкӡеит, избанзар Џьгьарда даара иҟәандоу ацәаныррақәа адҳәалоуп, сахьааӡаз Тамшь сиит, аха Џьгьарда сааӡеит. Шаҟа Тамшь сатәу, Џьгьардагь сатәуп, саншьцәа, схәыҷра зегь уи мҩаԥысит, убри аҟынтәи сан лырҵаҩцәа, сан лышкол гәакьа мап сзацәымкит, убри аҟынтәи Џьгьардатәи абжьаратә школ ахь ацара убыс иҟалеит. Насгьы, Излаздыруала, иара иахьагьы Џьгьарда аурокқәа ҭины бааит ҳәа соуп. Ус ами, ҳастудиахь? Убри аҟнытә, азнык азыҳәан Џьгьарда сцоит анысҳәа, сани саби ус зынӡагьы иамеигәырӷьаӡеит, избанзар, Ибзеилагӡаӡом ҳәа бызу. Ибзеилагӡаӡом уи акы, ҩба, Џьгьарда ари ақыҭа школуп, уа ахымҩаԥгашьа даҽакуп, уа насгьы сан илдыруан лырҵаҩцәа ракәын, аӡықәрахь инеихьоу, ԥышәа ду змоу арҵаҩцәа рҟын, сара иацы ауниверситет иалган аусура иалагаз исзымҩаԥгома, убра аколлектив сзалалома, схы шԥамҩаԥызгари, аха мап сцәырымкӡеит. Сани саби есымша исыдгылоит, адгылара исырҭо азыҳәан убри иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар иаасҳәо зегь мап рҳәаӡом. Џьгьарда ацарагьы мап ацәырымкӡеит, аусурагь сцеит, иколлектив замануп. Нас шьҭа еиҿбырԥшуазар? Еиҿсырԥшуазар, аиҿырԥшра ирымоу убриоуп, ақалақь школқәа, ақалақь хәыҷқәа иаҳа алшара рымоуп. Иаҳа агәыԥқәа рацәоуп рхы ахьаларҵааша, иаҳа асекциақәа рацәоуп, рдунеихәаԥшышьа даҽакала иоуп. Уи иаанагаӡом ақыҭа хәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа кьаҿуп, мамзаргьы урҭгьы рдунеихәаԥшышьа ҭбаауп, аха ақалақь иахьацәыхароу азыҳәан излалаша агәыԥқәа, излалаша асекциақәа маҷуп. Уи дубап ҭаацәак изылшо ақалақь ахь ахәыҷы игара, иалаҵара, аха ақалақь хәыҷқәа иаҳа рхы ахьаадырԥшыша, ишԥарҳәо, аҭыԥқәа рацәоуп, насгьы ашкол аҟны аҵара изымҵаргьы даҽакы, иаҳҳәап, ма сахьаҭыхра агәыԥ далалоит, уахь спортк, ма спорт, ма акәашара, ашәаҳәара. Ақыҭа школ иҭоу хәыҷы уҩыза алшара уиаҟара имаӡам. Иара алшарас имоу ашкол аҟны иауа адыррақәа, ашкол аҟны ииҵо, нас ақалақь ахь даннеилак иациҵаша убри ауп. Нас ус анакәха, бара бмаҭәар ахь зҿлымҳара иаҳа иаазырԥшуада? Сара смаҭәар ахь зҿлымҳара ақыҭа хәыҷқәа иаадырԥшуеит. Иашану? Иашаны. Ааи, избанзар, сахьырҵаҩ ҿыцу акәхап, 2 шықәса ҵуеит уа аус зуа убри аҟынтәи, насгьы дареи сареи иаҳа аилибакаара ҳауеит, избанзар, саргьы сқыҭа хәыҷуп, саргьы ақыҭа школ салгеит, иаҳа исзааигәоуп, иаҳа издыруеит ахәыҷқәа изызхәыцуа. Уи иаанагаӡом ақалақь хәыҷқәа сзеилкааӡом ҳәа урҭгьы, аха абри ақыҭа сахьадҳәалаз, ақыҭа ахьыстәыз азыҳәан иаҳа убарҭ ахәыҷқәа, даргьы убри аенергетика еилыркаазар акәхап, убри аҟынтәи ирысҭо зегьы рҵоит, гәахәарыла ирыдыркылоит. Иаҳҳәап, абри ҳаурок иҟалоит убри рзы аҭагылазаашьақәа ианаҳзаҟамҵогьы, иаҳҳәап, ма сара санагхома, ма мамзаргьы џьара қәгыларак аныҟоума, ахәыҷқәа рыла ихызбаалоит смаҭәар ахьыбжьахо ргәы ишалсуа, ирҭахуп имҩаԥаҳгаларц, иара ашкол анҭыҵгьы уажәы аҭелқәа зегьы ирымоуп, атехнологиа хархәагақәа, есымша исзасуеит, есымша акрыҩуеит, аинформациа ҿыц есымша иашьҭоу хәыҷқәоуп ақыҭа хәыҷқәа. Ақалақь хәыҷқәа ус иҟоуп, аха рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷуп. Сара иахьа иҿсырԥшуа ари ақыҭа хәыҷқәа, ақыҭа школ аҟны рхыԥхьаӡара ахьмаҷу азы акәхап ус иахьызбо, аха иаҳа алҵшәа амоуп ақыҭа школ аҟны. Ахәыҷқәа иаҳа ирҵоит, сара смаҭәар ауп исҳәо, уи даҽа маҭәарк аҟны ус рхы шымҩаԥырго сыздырам, аха сара смаҭәар азы иуҳәозар, ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркыло. Еилкаауп, Амина, анҵамҭа ҳамоуп, бурок ҳнагәылаԥшит, 2-3 минуҭ Џьгьарданӡа ҳзымцеит, аха Аҟәатәи ашкол аҿы бурок хәыҷык ҳагәылаԥшит, ҳахәаԥшып, нас ҳаицәажәара иацаҳҵап. Что такое электрический ток? Кто скажет? Это упорядоченное движение чего? Заряженных частиц. Каких именно частиц? У нас же разные частицы бывают. А, это протон, нейтрон и... А электрический ток носители именно протоны и нейтроны? Разве? Электроны. Именно какие электроны? Отрицательный и положительный. Нет, не отрицательный и положительный. Электрический ток носителем являются электроны. Какие именно? Свободные электроны. Почему мы эти электроны называем свободными? Потому что они имеют какую способность? Отдавать часть. Не отдавать. Блуждать в проводнике. Раз мы затронули частицы, которые переносят заряд, это электроны. Ещё какие бывают? Протоны и нейтроны. Это всё частицы, которые являются составной частью чего? Атома. Атома и атомного ядра. Молекулы из атома. Атом из ядра, которое состоит из протонов и нейтронов и электронов, которые крутятся вокруг ядра. Вокруг ядра. Значит, что из себя представляет атом? Это сферическая область, в центре которого находится атомное ядро. Атомное ядро у нас состоит из частиц, которые какие? Нейтроны. Нейтроны носители какого заряда? Нет, они никакого, они нейтральные. Не имеют заряда. А протоны какой заряд имеют? Положительный. Положительный. Значит, положительно заряженные частицы и частицы, которые заряда не имеют. Это составная часть атомного ядра. Вокруг атомного ядра движутся что? Электроны. Электроны. Электроны носители? Отрицательно. Отрицательно. Прекрасно. Изображаем электрон. По своему строению, что он напоминает нам? Форму чего? Планетарная модель строения атома. Почему? Потому что в Солнечной системе центром является что? Солнце. А планеты что делают? Вращаются вокруг. Вращаются вокруг него. То же самое происходит и с атомом. В центре находится атомное ядро с протоном и нейтроном, а вокруг него в виде, считая, что это планеты, движутся электроны. Сила тока — физическая величина, показывающая, какое количество заряда проходит по проводнику в единицу времени. В единицу времени. Какой буквой обозначается заряд? Q, всё правильно, Q маленькая. В единицу времени. Время измеряется какой буквой? Т. Т. Значит, I равно Q делить на Т. Или же сила тока — это отношение заряда ко времени. Амина, аиаша басҳәап, са схаҭагьы, нас ашкол санҭаз, даара бзиа избон афизика, ахаан нас снапы шаласымкуазгьы здыруан, аха зегь реиҳа нас бзиа изызбоз иацын апрактикатә усура азыҳәан. Абри алабораториатә усумҭа ҳәа изҿу. Иҟоуп убыс, нас, амаҭәарқәа, иара физика, химиа, биологиа, абарҭ ахәмаҭәак ҳара ҳхаан дара рхатә кабинетқәагь рыман. Уажә кабинетк аҿы аҵара ҳҵозар, убарҭ акабинетқәа рахь ҳцаны, убарҭ амаҭәарқәа анҳауаз, убрахь ҳцон, избан акәзар, уа лабораторттә усура мҩаԥыргон, нас амругақәа аҟан, иара уимоу, арҵаҩы ҳа ҳхаан алаборантгьы диман. Уи сара схәыҷқәагьы иахьанырзеиҭасҳәа, уамашәа ирбон. Ажәакала, убыс еиԥш иҟоу амаҭәарқәа иахьа лабораториатә усумҭада мҩаԥысшьа амаӡам, алекциақәа роума, аурокқәа роума, адунеи аҿы ус иҟоуп. Изхысҳәаауа, шәхы шәышԥахәо иахьа убри азыҳәаны? Ахәыҷы аинтерес злеишәыркуеи? Ҳус цәгьоуп, аиаша шәасҳәап, избанзар, аиаша шәҳәеит, афизика ари еиҳарак апрактика ацзароуп. Атеориа еиҳа имаҷны, апрактика еиҳа ирацәаны, избанзар, ахәыҷы ииҵаз атеориа анпрактикала ишьақәдырӷәӷәоит, уи зехьынџьара иҟоуп, иарбан маҭәарзаалакгьы. Афизика ан иаҳагьы иаҭахуп апрактика, аха ҳара уажәтәи 21-тәи ашәышықәса арҵаҩцәа апрактика зламҩаԥаҳго амаругақәа ҳамаӡам. Сара, иара сара ашкол санҭазгьы сахаанӡам уаҩы амаҭәар, нас саб, сан урҭ ирҳәоит, абри шәара ишышәҳәаз еиԥш, алабораториатә усурақәа ҟарҵон, иара алабораториақәа аан, ахархәагақәа аан, иаҳҳәап, афымца амч рҵозар, уи иадҳәалоу амаҭәарқәа рыман, ахәыҷқәа акы иалакьысуан, акы еибырҭон, акы еимырхуан, лабҿабагатә амаҭәарқәа рхархәага рацәан. Уажәы уи аҩыза алшара ҳамаӡам, иаҳҳәап, ахәыҷы иҵарц азыҳәан, игәникыларц азыҳәан иаҳҭаз теориала аинформациа ишьақәирӷәӷәароуп. Ахәыҷы излашьақәирӷәӷәо анимоулак, 100%-к рҟынтәи 30, 40% роуп ихы аҟны ианхо. Зны-зынлагьы схәыҷқәа саахәмарны ирасҳәоит, шәара физик теоретикцәоуп сҳәоит, избанзар апрактика зынӡагьы ирымаӡам, ахархәагақәа ҳамаӡам. Ус, нас, уажәы аинтернет цәырҵит, даара ицхыраагӡа. Бхы иабырхәоит. Схы иасырхәоит, ԥсыхәа ҳамаӡам ҳхы иаҳмырхәарц, избанзар ахәыҷы апрактика анимоу, ила иамба, сара ахархәагатә маҭәар салацәажәоит, ахәыҷы имбар, ихаҿы иааимгар, ила иамбар, излеиликаауеи изакә маҭәару убри, изакә хархәагашьоу, ихы излаирхәои? Убри аҟынтәи аинтернет цхыраагӡатәқәа ҳхы иаархәаны асахьақәа дҳарбоит, дсырбоит сара, насгьы ҳҳәап, ихәыҷу ароликқәа, аус шауа, уигьы усӡам, уигьы ахәыҷы ицхыраагӡатә рацәаны инаҭаӡом, аха изакәу ибартә еиԥш дыҟоуп, инарбоит, изеиԥшроу идыруеит, џьара ибаргьы абри ауп ҳәа иҳәоит. Мамзар егьыс ахәыҷы даныхәыҷу инаркны есымша ахәмарга зизаархәо, избанзар ахәмарга еимихуеит, еибиҭоит, аҩныҵҟа иҭоу ибоит, излашьақәгылоу амаҭәарқәа гәеиҭоит. Еимырымхуа ахәыҷқәа, арҭ ҳара ҳхәыҷқәа, сара смаҭәар аганахьала уи залшара рымаӡам, избанзар амаҭәарқәа ҳамаӡам, ахәыҷы ила иабаӡом, изакәу изеилкааӡом. Аурок аан ҳтәоуп, 45 минуҭ ҳалацәажәоит, ҳазлацәажәо ахәыҷы изеилкааӡом, избанзар алабҿабатә маҭәар имаӡам. Уи даара ипроблема ӷәӷәоуп сара зегьы ҳзыҳәан. Саргьы ус сгәы иаанагоит, иахьа абри абӷьыц аашьҭыхны аероплан алхны иушьҭыр, иаҳа еиликаауеит аеродинамика захьӡу ус. Аҳасабларала иауҳәар иҵкыс. Абра аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа, нас, ибаҳазар ҟалап, Аԥсны иаадыртит, сымҩашьозар, ҩ-класск, абри атом класск ҳәа изышьҭоу, Аҟәеи Пицундеи. Пицунда уи аԥхьагьы рыман алабораториа ҳасабла, аха уигьы афизика ахәҭақәа зегьы-зегьы аднакылаӡом, ихәҭак. Убри амаҭәарқәа рымоуп, аха уигьы Иббахьоума, убри сбазҵаар сҭахын. Исымбаӡац, алшара смоуӡац, насгьы сынтәа иаадыртит аҩбатәи ашкол аҟан, убраагьы снеир сҭахуп, макьана алшара уаҩыза смоуӡац, избарц сҭахуп, ахәыҷқәа еицырба. Уи сара избеит ҳәа сара сакәӡам избаша, уи избаша ахәыҷқәа роуп, ахәыҷқәа роуп иалакьысша, насгьы знык дахәаԥшит ҳәа ахәыҷы, уигьы усӡам, инапаҟан икызароуп, еимихроуп, еибиҭароуп, аус алаиуроуп, аус адиулароуп, ииҵаз аинформациа иоуз арҵаҩы иҟынтәи убри амаҭәар аҟан ихы иаирхәароуп, убысҟаноуп амаҭәар бзиа ианибо ахәыҷқәа, арҵаҩы лџьабаа анмыӡуа. Уажәы аинформациа раҳҭо рхы ирзархәаӡом ахәыҷқәа, уи даара ирыцҳароуп ахәыҷқәа рзыҳәаны. Избанзар, афизика амаҭәар цәгьоуп, аха аинтерес аҵоуп, Каамеҭ. Ирацәоуп ахәыҷы ииҵаша, зегьы еилкааны иазҳәо зегьы афизика ауп, аха ихы иахьизамырхәо азыҳәан ицәгьоуп ҳәа ус ахьӡ арҭеит, аха аҵара уаналаго, ахатәы бызшәа иаҩызахо, имариоушәа унарбо. Амина, абыржәы ацәажәара баҿын сызхәыцыз, бдыруоу, ҩбаҟа шықәса раԥхьа Москва саан, схәыҷқәа, аӡәы адугьы дсымоуп, ахәыҷӡагьы дсымоуп, ҩыџьагьы ҳаицны, нас ахәыҷы днаҳгап ҳәа акәын, Москва иҟоуп музеик, експериментариум ахьӡуп, аиеи. Аиаша басҳәап, адугьы ахәыҷгьы, са схаҭагьы, ну, ҳзыҩныгаӡомызт, убри аҟара аинтерес аҵан, музеи ҳасабла, уи иахьатәи аамҭа иашьашәалоу музеи, абри интерактивк ҟазшьа аҭаны, иҟан еиуеиԥшым ауадақәа, ауада иҳәап, акустика ауада. Ииашаҵәҟьаны ахәыҷы блала ибон абжьы закәу иаанаго, мамзар иҳәап, аоптика ауада, уажәы иҳәап, аоптика аллиузиақәа иҟанаҵогьы унарбон. Еиуеиԥшым, уажәы амагнитизм атәы унарбон, иҳәап, ахәыҷы, ииашаҵәҟьаны абас амагнит кны иаҳа иурбоит абри агравитациа закәу, ма ишԥа, избан акәзар, ухы иаурхәалароуп. Убыс саазхәыцит абри, дызусҭзаалакгьы дмеценатума, егьиума, абыржәы аӡәы ихаҿы иааир, гостиницак аҭыԥаны, иахьа абра Аԥсны абас музеик аҳасабала иргылар, бгәы ишԥаанаго, убри иара изыҳәангьы феида изалхып ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы, адуцәагьы рҭаххар ҟалап уахь аныҟәара. Уи амузеи шәара шәызлацәажәоз експериментариум саргьы даара ирацәаны саԥхьахьеит, уи атәы сахәаԥшхьеит, даара аинтерес аҵоуп, ахәыҷы дыҩналоит, етаж ҳасабла абри афизика иамоу ахәҭақәа зегьы-зегьы лабҿаба ахәыҷы инырыртә еиԥш иҟоуп, далакьысуа дыҩналоит, иара убыс иҟоуп, дара девизсгьы рымоуп, сымҩашьозар, иҩнало далакьысроуп, ихаҟын ибароуп, иара инырроуп ҳәа. Аиеи, избан амузеиқәа рҿы уалакьысыр ҟалаӡом ҳәа ҟалаӡом, ара иануп, уалакьысроуп ҳәа. Уалакьысроуп, ааи, иашоуп, избанзар афизика уалакьысроуп. Аԥсны уи аҩыза амузеиқәа ахьҳамам даараӡа сгәы снархьуеит, избанзар ахәыҷы, иаҳҳәап, аурок аҟны алшара сымаӡам уи аҩыза амаҭәар ирбара, иаҳҳәап, екскурсиа ҳасабала днаган ахәыҷы, иаҳҳәап, ахәыҷы дфизикхозар, уи аҩыза алшара имазар, илалазар, абаҩхатәра ҵәахны иҟазар игәаҭа, ибар, ишьҭихыр, далакьысыр ахәыҷы, издыруада, афизика убасҟак игәаԥхоит, аҵара дҭалар, насгьы иациҵар, аҳәаанырцә џьара дцар, уи Аԥсны азыҳәан ибзиами, ахәыҷы, ашкол зыҟоу ахәыҷы аинформациа ииҭан, убри иоуз аинформациа амҽхак ирҭбаарц азыҳәаны. Практикала ишьақәырӷәӷәаны. Практикала ишьақәырӷәӷәаны, нас ара дааны иара ииҵаз аинформациа егьырҭ ахәыҷқәа ириҭарц азыҳәаноуп. Ҳара ҳхәыҷқәа алабҿаба рымаӡам, уи аҩыза амузеиқәа ҳамаӡам. Иҳамазгьы даара ибзиан. Иаҳҳәап, сара сакәызҭгьы уи аҩыза амузеи аҟазгьы, есурок уа имҩаԥызгалон, ахәыҷқәа сыман сцалон. Исыман сцалон, ҩныҵшьагь ҳауӡомызт, избанзар аинтерес аҵоуп, ахәыҷқәа ирымбаӡацызар. Изхысҳәаауа, иахьа алшара ҳамамзар, уажә классцыԥхьаӡа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо уажәы алабораториақәа рыҟаҵара, ма изакәызаалакгьы ахәыҷқәа акы, изакәызаалакгьы акы, музеик аҳасабала, Сгәы иаанагоит, уи аҩыза ауаа ыҟоуп, алшара змоугьы ыҟоуп, аха ирыҵазҳәо макьана дҟамлаӡац, избанзар убри аҭахуп ҳәагьы иҟамзар акәхап. Избанзар афизика далгеит ҳәа, саргьы афизика сҭиуеит ҳәа анрасҳәалак, џьоукы ус рҳәо, бхы иабабырхәо, иабабҭаху, ашкол аҟан ибҭиуеит аҟароуп, мамзаргьы, нас, иҟаӡам ахархәара ахьаҟарҵаша афизика, аха ари арратә ҽазыҟаҵарахь иҭало уа афизика аҭахуп, иаҳҳәап, даҽа маҭәарк ахь ихцо афизика уҭахуп. Ахатәы бызшәа иаҩызоуп, уигьы удыруазароуп, убри аҟынтәи иаҭахӡам, иабабҭаху зҳәо ауаа сара исзеилкааӡом. Акагь расҳәагәышьаӡом, аха сгәаҿы иҟоуп, афизика уҭахуп, иудыруазароуп, зегь шеиҿартәу унарбоит, убри аҟынтә убри аҩыза амузеи зыргылаша ауаа азар, ҳара ҳауазар, ахылаԥшра аҭан убыс еиԥш акы ҳзырхәыцызгьы даара ибзиахон. Уи ҳхәыҷқәа роуп изыхәоз. Ахәыҷқәа иаҳа алшарақәа рынаҭон. Сара ус сгәы иаанаго. Даҽакала дхәыцуазаргьы ауеит. Иара иҟоуп, Амина, даҽа темакгьы абра лассы-лассы ҳазлацәажәо, нас абри аҵаратә процесс аиӷьтәра азыҳәаны, иаҳа еффективла азнеишьа азыҳәаны, абри аклассқәа, ахәыҷык аиҳабыратә класс ахь ианнеиуа ахәыҷқәа реихшара. Нас абри агуманитартә ҟазшьа змоу аклассқәаны, иаҳҳәап, афизика-математикатә ҟазшьа змоу аклассқәа иаҳа аԥыжәара рыманы, дара рҵаратә процесс аҿы, егьырҭгьы нас агуманитартә зҭаху уахь аԥыжәара рыманы. Бгәы ишԥаанаго убри, нас бара ишыббо ала иахәома убри аус, иҳәап, уажәы даҽаџьара дцаны, иҵегьы иҽазыҟаиҵакәымкәа, убри изхартә еиԥш иҟалару убыс, иҳәап, убри аҩыза азнеишьа ҟауҵар? Уи ақалақь школқәа рҟны иоуп, убри шәара ишышәҳәаз еиԥш, аабатәи, абжьбатәи, аабатәи акласс аҟны ианнеилак, ахәыҷқәа еихыршоит. Агуманитартә маҭәарқәа зҵоу урҭ класскны, егьыс абри аматематика классқәа, афизика азыҳәан иҟаӡам ҳәоуп сгәы ишаанаго, са исмаҳаӡац, егьыс аматематика классқәа ыҟоуп, аха убрагьы аҵара уаналагалак, ҭыӡны уаԥхьа иаагылоит апрактика. Избанзар, ахәыҷы, иашоуп, деихушеит, иаҳҳәап, афизика бзианы изааиуеит, мамзаргьы аԥхьаӡашьа аматематика бзианы ихахьы иааиуеит, аха уа ааигәа аннеилак аҳасабрақәа иаҳа ирацәоуп. Иеиҩырго ҳәа акгьы ааӡам, ахәыҷы акласс аҟны иааиҵои, ари иеиҩукааз акласс аҟны ииҵои, иаҳа ақәыӷәӷәара ахьарҭо аҳасабра аҟноуп. Аҳасабра рыҩаӡара ҩахоит, убри аҟазароуп, мамзар егьыс уаагьы апрактика аӡам, уаагьы апрактика азароуп. Ҭыӡны уаԥхьа иаагылоит абри афизика аҵара уаналаго апрактика ахьҳамам азыҳәаны. Убри азыҳәан еихаушаргьы ауеит, изеихумшо, аха алҵшәа иуӡом, ахәыҷы акласс иаабац акласс иахьеилатәоугьы. уаагьы иҟаиҵо акоуп, арахь дахьноуго, иалкаауа акласс аҟынгьы дахьноугогьы ииҵо акоуп, аха аҩаӡара маҷк еиҳахоит ауп. Ахәыҷы аинтерес уаагьы иауӡом, араагьы иауӡом, апрактика анимоулак. Зегьы ирыцку уи ауп. Зегьы ирыцку убри ауп. Ари ҳара ҳмаҭәар идыруам, уа маҭәароуп, убри азыҳәан практика ада ицәгьоуп. Ҳфизик-теоретикцәоуп зегьы. Амина, даҽа зҵаарак аҵыхәтәантәик сымоуп, уигьы, нас, бара иахьынӡабыдҳәалоу сыздырам, аха зегьы акоуп сазҵаауа, избан аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аимак-аиҿак, аицәажәара ирацәаны ацәажәарақәа ыҟоуп абри ҳаԥсуа школқәа рҿы аҵаратә процесс иара ахаҭа зегьы, нас, абри аԥшьбатәи акласс аҟынӡа акәымкәа, анаҩсгьы аԥсышәала амҩаԥгара азыҳәан. Ус, нас, абра проблемас абас иаацәырҵуеит, уажәы ҳәап, аҭоурых егьи еиҭаҳгозаргьы, уажәы аматематика, афизика, ахимиа еиԥш иҟоу амаҭәарқәа аԥсшәахь еиҭагашьа ыҟаӡам, еиҭаугаргьы абри ахарџь ахҭынҵаны егьины, аџьабаа ақәырӡны еиҭаугаргьы, амаҭәар рызҵаӡом, избан акәзар, нас аԥсшәа ахаҭагьы уи аҟара иҽеиӡам ҳәа, нас, убри азыҳәан бгәы иаанагои бара? Мышкызны убри залшома, ииашаҵәҟьаны? Уажә бара бакәзар, бара беиԥш иҟоуп уажә иахьа абас аҷҷаҳәа ицәажәо, хымԥада, ба бзыҳәангьы, нас, хәыҷык ашьцылароуп акәымзар, иуадаҩхаӡом афизика аԥсышәала аҭира. Аха убри залыршахома мышкызны? Уи иаҳҳәап, иахьа Џьгьарда бара урысшәалоуп ишыбҭиуа афизикагьы. Усоума? Џьгьарда ҳалацәажәозар, урысшәалагь ԥсышәалагь. Инеилакы-ааилакны, избанзар, ианырзеилымкаалак ԥсышәалагьы рыҳәоит. Ианырзеилымкаалак, ааи, иашоуп, ари, уажәы убри салацәажәар сҭахын, абри ақалақь школ аҟны иаҳҳәап, ахәыҷы милаҭла иаԥсуам рацәоуп, иаҳагьы аурысцәоуп. Урысшәала ианизеилымкаа, иаҳҳәап, ԥсышәала иузиаҳәаӡом, избанзар, иара аԥсшәа издырӡом. Уа ҳус ҿахҵәо. Егьыс аԥсуа школ Џьгьарда ҳҳәозар, иаԥсуа школуп, аԥсшәа аҷҷаҳәа ирдыруеит ахәыҷқәа, аурысшәагьы рдыруеит, аԥсуа бызшәа аҩаӡара шаҟа иҳараку, аурысшәа аҩаӡарагьы ирҳаракуп, урҭ еиԥшны ирдыруеит, убри азыҳәан урысшәала имҩаԥызгоит, ааи, аха иҟоуп убри аҩыза аҭыԥқәа ахәыҷы иахьизеилымкаауа, ахатәы бызшәа аацәыраҳгоит, абри абас акәӡам, абас ауп. Иеилыркаауеит ахәыҷқәа, убри аҟынтәи ҳхатәы бызшәагьы уа иҳацхраауеит. Егьыс азҵаара шәара ишәҳәаз ахь ҳхынҳәуазар, алшара иуеит, иҟауҵаргьы ауеит, аҭаххароуп иҟоу, сара схәыҷқәа есымша ирасҳәоит, уажәы, иаҳҳәап, ахәыҷқәа аканалынӡа, ари ҳара ҵашьа ҳамаӡам, ари ҳара ҳзы даара ицәгьоуп анырҳәалак, аҭаххароуп иҟоу, иануҭахха, иузыҟамҵо акагьы ыҟаӡам. Афизикагьы, ахимиагьы аԥсшәахь ииаҳгарц ҳҭахызар, алшара ҳаур, изиаҳамгои, ҳхатәы бызшәа иҭбаау бызшәоуп, аԥсуа бызшәа убриаҟара амҽхак ҭбаауп, иузиамго акагьы ыҟаӡам. Агәра гангьы сыҟоуп, ԥсышәала ахьиаҳгаргьы аурысшәа иаҳагьы ишыԥшӡахо, иаҳҳәап, афизика аиҭаҳәара? Афизика аиҭаҳәара, ааи, избанзар, ауниверситет аҟны убыс аамҭак ыҟан, ԥсышәала ҳахысуан, иҟан убри аҩыза аҭыԥқәа, аԥсуахь ииаган иаҟаз, арҵаҩ дуқәа еиҭаргаз, уигьы ҳдырҵон, иаҳҳәап, афизика иадҳәалоу атерминқәа ԥсышәала ииаган иаҳҭиуан. Изакәу збахьеит, имаҷзаргьы, ииаугар шауа, ишыԥшӡо, иаҳҳәап, абри амагнит, амагнит, амагнит ҳәа амхылдыз. Даара иԥшӡоу жәоуп, аи. Жәоуп, убри азыҳәан аԥсуа бызшәахь ииагазар афизика даара иԥшӡахоит, алшарагьы аиуеит. Иаҳҳәап, арҵаҩцәагьы гәахәарыла ирыдыркылалоит. Иаҳҳәап, уажәы аурыс школ аҟан ирызрыдымкыларгьы, аԥсуа школ аҟан ҳанаԥсуа школха ииаҳгаргьы цәгьамызт ҳхатәы бызшәахь ииаганы. Иҳалшартә ҳаҟоуп, изаҟаҳамҵои? Сара уи зылшара сымазгьы иҟасҵон. Еилкаауп, бара, даара сгәы иахәагәышьоит ибҳәо, аха ҳаԥхьаҟа иҟало ҳбап. Амина, иҭабуп идуӡӡаны ҳаицәажәара азыҳәан, агәахәара дуӡӡа снаҭеит, иахьа хынтә-ԥшьынтә исҳәахьеит, аха баԥхьаҟа ишьҭоу арҵаҩратә мҩа ду аҿы ақәҿиарақәа, абзиарақәа зегь бԥылалааит, ҳаргьы аҵара иазку аиҿцәажәарақәа ҳаԥхьаҟа ирыцаҳҵоит, ишәеиушәымыжьын ҳдырраҭарақәа. Иҭабуп идуӡӡаны. Бзиараз. Иҭабуп.